Эпӗ Енӗш Нӑрваш ялне юрататӑп стела тата ҫутатакан фонтан. Тӑвай районӗнчи Енӗш Нӑрвашри культура ҫуртӗнчи лапамра асӑннӑ объектсем тӗп вырӑн йышӑнӗҫ. Илеме хӑтлӑ хула тавралӑхӗ йӗркелесси проектпа пурнӑҫа кӗртеҫҫӗ. Шӑрӑх кунсем хыҫҫӑн ҫумӑр ҫуни ҫӗр ӗҫченӗшӗн, паллах, пысӑк савӑнӑҫ. Строительство тытӑмӗнче апла калама ҫук. Ҫумӑр ҫуни Енӗш Нӑрвашри культура ҫурчӗ умӗнчи лапамра паянхи куна вӑхӑтлӑха строительство ӗҫӗсене чарса лартрӗ. Лапама хӑтлӑх кӗртме ҫу уйӑхӗнчех пуҫланӑ. Хальлӗхе йӗри-тавра карта тытнӑ, брусчатка хума никӗсне хатӗрленӗ, хунарсемпе фонтан патне электропралуксем туртнӑ. Халӗ тротуар никӗсне хураҫҫӗ тата фонтан вырӑнне хатӗрлеҫҫӗ. Ку проектӑн шучӗ 2 миллион та 850 000 тенкӗ. Федераци шутӗнчен наци проекчӗпе килӗшӳллӗн. Малтан кунта пулнӑ хӳме пулман, йывӑҫсем ларнӑ, ӗнесем ыртса ҫӳренӗ. Халь ӗнтӗ кунта питӗ хӑтлӑ канмалли вырӑн пулать. Хула илемӗ ялсене те ҫитни питӗ кӑмӑллӑ эпир, ял ҫыннисем. Хулари пекех ялсенче те фонтан пулӗ кунта. Ачасемпе ашшӗ-амӑшӗсем, ватти-вӗтти те ҫакӑнта кану вырӑнне килсе хӑйӗн чунӗсене лӑплантарни питӗ кӑмӑллӑ тесе шутлатпӑр. Тата культура ҫурчӗ ҫумӗн патӗнчех тунӑ та ҫак ӗнтӗ ҫак илеме. Кунта малашне ӗнтӗ концертсем те ҫапла, вырӑнти урамри концертсем те, тӗрлӗрен мероприятисем те иртеҫҫӗ пулӗ тетпӗр ӗнтӗ. Лапамра саксем, каяш пӑрахмалли савӑтсем, хунарсем вырнаҫтарӗҫ. Кунтах чечексем, тӗмсем лартӗҫ. Ӗҫсене ҫурла уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен вӗҫлемелле. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Игорь Зверев.